साल Mwswi Bahan केजि 2000 खाई फालै tongmani jagaono thangai romikha bolong bedek tai Romjakkha khoroksa bolongni manino kogui botharei raja sayati phalmani abo bising ngini tongo aroni bisingo Mwswi ni tebo kerong kra abon bagino raja sayati 2000 taka khai lokobos kangono bokrok berai फालै tongmani bai asumsa bolong bedek rok thangai romikha o phalnai be kerengjak khoroksa no Koktomangkha Bogapha Kakulia Rajnagar Trisna Obayaronnoni bolong bedek kathalai bisingdi koktomamani naituk thanino biluniani maisora amchayo Mwswi Bahan Phalwi tongmani dadak sidak romikha koktomangkha phasalni phungo o naituk mung unglaimani khoroksa auto driver ni yago thirok nangjak nugino rogei nai romimano Mwswi phalnaino tai manjago Mwswi Bahan jotoi 7 kg Mwswi Bahan manjakha koktoma saimankha o auto driver ni gari baino o Mwswi Bahan tubjago hnai abai baksano auto ni bisingo auto driver ni yago thirok bahai nugmani baino bono Romjakkha oboya range ni bolong bedek ni adoro phiaba o auto chaloknai Mwswi Bahan Phalya tuli simera phaimani hinai koktoma oboya range ni bolong bedek ni adong rok bai sungpringjagi tongo tabo o auto driver sabo bathari rohorka sabno renyani tai sabno phale saubai kerengjak tong romjanai auto driver ni mung Sunil Das koktoma saimankha o bolongni manino khogi phalnai rok waire waino maisora amchayo phaltaimani bahaino swkangni koktoma tongo hnai oboya range ni adong rok swikango saimia phano paithak jora bisingti koktoma manai romi mankha o khoroksano tabo bisingo saboni yak tong abno naituk damano abno naithai